nilai cinta. Sama saudara dalam kandungan jodoh nan Allah yo ditentukan, antah ko buru antah ko elo surat tantangan nan membawakan, antah ko buru antah ko elo surat tantangan nan membawakan, basi kuatenai ayah jebuna jika masalah ampunkan denai langkah rasaki jodoh jemati siapa dapat nan menentukan. Lare yo lare denai bacinto kok burak juo yang nan asuh lah nasib denai yo dilahirkan untuk sangsara dalam bacinto. Yang dilahirkan untuk sangsara dalam cinta, basi kuatenai ayah jebuna jika masalah ampunkan denai langkah rasaki jodoh jemati siapa dapat nan menentukan. Nasib denai yo dilahirkan untuk sangsara dalam cinta, lah nasib denai yo dilahirkan untuk sangsara dalam cinta, basi kuatenai ayah jebuna jika masalah ampunkan denai langkah rasaki jodoh jemati siapa dapat nan menentukan, siapa dapat nan